Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniya wale añáráre uite modot goríbo, uite modot goríbo hoódde yíanor maáni motolob hon, onorá soó sai. Ruáingga koume Ruáingga koumoré, Ruáingga koumoré de modot nogoré, ar añáráre hone modot goríbo hoódde yían. Dusá lomborot añáráre modot hone goríbo de, modot goitté manúic uggúa mozolum de yían dahá za foré, manúic íbaré modot goríyattu siná foré, tóile manúic íbar hañsé modot goillé modot dase manúic íbar hañsé foóñse de. Tohón duniya wala zodi modot goríbar tákile yó né, Allar Kuranot de hádisore loiyóre modot goríbar tákile yó modot goríballa zagagán duniya wala e fade yían añára sáf gorí di no faribá. Kiyá? Kiyá hoódde uitará hóraf, ítarar átor mazé foóñsile añára hótom ói zaiyum boi. Kiyá hoódde ítará hóraf, ítarar átot foóñsile añára hótom ói zaiyum boi. Duniya wala haré dite hoódde. Ó mozolum Ruáingga ókkol, duniya yíanor kúlor mazé Ruáingga cántit asé de, hoçé asé de. Aij foijjonto nobuzódde, aij foijjonto duniya walaye honóggua Allar bonda zodi se tuáñráre modot goríballa, yáto ze honókkan áto holom eriya modot goríballa zagagán Ruáinggaye sáf gorí di faijjó né. Eé? Ziín niki Ruáinggar lidar ókkol asé, íine sáf gorí di faijjó né. Ruáinggar lidar hoóite ze córom lager, kiyá hoódde óile, uggúa lidar hoóite lidar íbattú boóut kissú kurbani diya foré koumolla bóli gorí. Añára Ruáinggar ókkole, añára Ruáinggar lidar ókkole kurbani koumoré diyóre lodde. Íte ze decór mazé asé, hé decór mazé íte eriya decóttu ói giyé goi, héntu zaiyóre Ruáinggar dhek mari lodde asé, Ruáinggar lidar kualadde. Íte báca no, Ruáinggar mozolum ókkol báca, híte de asé lolosé, hé decór nagorik boni giyé goi. Tóile hítattu dorot taré hoddúr táibo, hítar fua uggúa zodi kurban óito, hítar zodi zaga sompotti kurban óito, hítar zodi uggúa kurban óito, hítattu zate koumi dorot yían táito ri. Hítattu honókkan jinis kurbani noói baade zate híte zate sáf sar hoor kini bidecór mazé zai. Híte zodi se koumolla muhábbot dahár hoilé koumolla ki muhábbot dahái faribó íte? Ítattú ki dorot táibo? Dorot uite buzíbo ze niki koumot, ze koume dorot faiyé, ze koume tú dak asé, íte ena buzíbo dak yíanor, ze koume hodom, na, ze koume duk faiyé, íte ena buzíbo duk faiyé de yían, hondilla duk, dorot de yían. Añára acá gorí báiyain ókkol buzíbolla kucíc goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.